wangatana Itigosi ana wangatana Itigosi ana wangatana Auna wangatana Wangatana ana wangatana Wangatana Itigosi ahi wangatana Itigosi awi wangatana awi wangatana wangatana awi wangatana wangatana Itigosi awi wangatana Itigosi awi wangatana wena wangatana ahi wangatana wena wangatana wangatana Itigosi awi wangatana Itigosi awi wangatana ahi wangatana ahi wangatana ahi wangatana wangatana Itigosi ahi wangatana Oh, Bochabela khabane Bochabela ntate lona hlopha sa Meloli. Ha o khumame re rapele modimo a tla ga sebeletse mosebetsi ona ka makgethe. Le ntse ha le bua lena le re oh o se ke wa ipetlela setshwantsho la ile se le seng sa tse lefatsheng kapo sona sa tse hodimo mahodimong. La ile sa tse ka tlase go lefatshe ho thwe o se ke wa di fumamela wa di rapela hobane nna jo fa modimo wa hao ke modimo o boulelang ke modimo wa tamana ka lebaka la bokgopo ba batswadi ba bona. Lengolo la ntate ha le bua lena le re ho le hlohonono ba hlorisetswang ho loka hobane moiso wa mahodimo kwa bona. Ha le bua lena ngwaneso ntse re tswela pele ka mangolo a ntate. Ke tla fetela ka ho lengolo ke la Matthew 5 sehloho sa ditaba sona se re tsa sebete tsa ditlhapanyo tsa thapelo ba sa ba kgethileng nnete. Ho thwe ngwaneso o thabile o bena difela ha o le o baba o bitse baholo ba kereke ba tla go gapela ntse ba o tlosa ka hole. Ho thwe thapelo e ntseng ka lerato e pholosa mobabi diphateng. Amen. Ana wangatana Itigosi ana wangatana Itigosi ana wangatana auna wangatana wangatana auna wangatana wangatana Itigosi ahi wangatana Itigosi awi wangatana awi wangatana